Thixo ova izikhungo, obaxhasayo abantu bakhe, omkhumbulelayo umoniwa, awuyila magorha namakroti, agoduka amaxhego namaxhegokazi. Hambani ngoxolo maduna namadunakazi. Esi sifo sinilandile navuma kananjalo. Ulwamvila lokufa sisono, ukanti amandla esono ngumthetho. Zidlwengulwe iintombi nabafazazana. Zabulawa iintsana neemveku. Thixo, esi senzo sala madoda khawusinqamle sisavele ngentloko emhlabeni. Oku kufa kuzolanda abaninzi, abaninzi sebevumile. Mna ke embongi yamaMpondo ndiyayihlabela le ngoma yenyembezi neentsizi, yeentlungu neembandezelo, yezidubedube ezizamazama ilizwe lizamazame, ingoma yokuthinjwa kwelizwe sisifo ikhorona, eyokuwa kwabantu okwempukane emhlabeni. Hambani bakhonzi niyonqina inyameko zelozwe. Kakade yonke into inexesha emiselwe lona. Nalo mphakathi limfikele ixesha ebengekalibaleke. Myekeni lo mzalwana aphumle ngokonwaba. Myekeni lo mphakathi agoduke. Myekeni lo mbhedesi ayokhonza ezulwini. Ibiziwe le mvula izulu yasabela yona. Sivuniwe kambe esi siqhamo besisihle kunene. Besikulungele ukuvunwa ngamazulu kakade. Likhapheni ke ngamazwi amnandi nangeengoma eziyolisa intliziyo. Niziyekele kuThixo inyembezi zezakhe, kuba nguye umusuli wazo kakade. Ihambile le ntyatyambo, yityaleni ngoxolo mawethu, kude kuse ekupheleni kwamaphakade kanaphakade, ngokukude kube nguamen. Khangelani inkosi lingqina leminyaka ingama-20 wasithwala, wasibabala, wasinonelela, wasisindisa. Izenzo zenkosi azifani nezenzo zoonyana babantu, zinjengoko izulu luphakamele umhlaba. NgoKristu inkosi, amen.